ditumis dulu bawang bombenya ibu. Hmm. Karena bawang bombay tidak mudah Bawang bombay ya dan bawang putih. boleh mendekat boleh nggak? Marilah kita melihat ini kayak nggak langsung hujan, ini air. Belinya di mana? Online. Itu online. Apa? Si isu si ini sih. Halo guys, aku berusaha masakan. Halo guys, ini ya tuh. Sih, kalau baju kami. Narasumbernya seorang katon. Narasumbernya orang katon. Narasumbernya orang katon. Nungguin nggak keras. Bukan hati kita. Mau jajal. Geser sedikit Mbak.
Serot. Foto semuanya. Foto semuanya. Backwe. Udah matang belum? Saya angkat. Coklat. Coklat. Biar meriah. Biar kriuk. Cair. Orang yang baru di belakang aja yang kasih garam apa-apa kan gitu enggak? Uis sausnya nggak dikasih garam, Uis? Enggak, hanya ikut ke asam manis. Uis, yang bersih tangan. Pas tangan dia pakai itu. Malah dari pakai itu. Saya
Wis mantap. Ini guys, hasilnya praktek dari PKK Desa Sarwodadi. Ikan asam manis. Ikan asam manis. Mantap, akhirnya selesai juga ini hasilnya. Ibu semua udah